Umthetho. Haleluya. Apha siyeva kuthethwa ngeawa yesithandathu, apha kuve umhlaba kwamnyama nto yonke. Haleluya. Siyabona ukuthi sekuyasongwa ngokubethelele emnqamlezweni. Haleluya. Iawa yesithoba kulapho abhomboloze ngelizwi elikhulu esithi, Baba, Bawo, undishiyela nina? Haleluya. Namhlanje bazalwane, uThixo wethu usithembisile wathi akasoze siyekele. Haleluya. Le ndawo esifunda kuyo ethi, "My God, why have you forsaken me?" It is written in the book of Psalms chapter 22. Ubhalile uDavide phaya esithi, "Why have you forsaken me?" Haleluya. Ngcwele, iyavela naku-Isaya, haleluya, chapter 49. Lithi izwi leNkosi, ithi, "Zayona, undishiyile." Haleluya. Undilibele. Haleluya. Simbona uyasekhala esithi, "Bawo, undishiyela nina?" Simbememeza uthi, "Undishiyela nina?" Haleluya. Bazalwane, unento yodwa endingayiqondi akuthi uThixo usithembisile ezwini lakhe wathi, "I will never leave you nor forsake you. I am with you." Namhlanje ndisathi ngale mini yepasika awuthathe wakho umnqamlezo. Ngathi xa yabethelelwa ungabethelelwa kunye nawe, ushiye konke, ungabisakhala. You are not alone, God is with you. Usithembisile wathi unathi. He has good plans for us. Hallelujah. Good plans to make us prosper. Hallelujah. Not plans to make us perish. Hallelujah. Izulu liyasithanda. Hallelujah. Simelwe. Hallelujah. Unonyana obethelelweyo emnqamlezweni nanamhlanje. Bathi kuhlala eJerusalema ude wombathiswa amandla, ngoba kunamandla atholakalayo okufa kukaYesu. Unamandla athotyiweyo nanamhlanje. Carry your cross because kukhona amandla, amandla omnqamlezo khona. Haleluya. Nanamhlanje ngathi ungathwala isiphambano. Haleluya. Hayi, ungabi sakhala, uThixo nawe, uThixo uhamba nawe. Ungabi sakhala, ukhona uYesu. Ikhona indoda, indoda eyagqojozwa. Hayi, haleluya. Siyeva abangcwele bamenza zonke izinto ezibuhlungu, kodwa ndizothi uma kusenzeka ezibuhlungu empilweni yakho, ukhona uYesu, ngakuthengeza kushiye. Haleluya. Awuqala uYesu uthi, "Thixo wami, ungamsanishiya." Namhlanje kule situation endibhekene nayo, ungabisanishiya egameni likaJesu. Hallelujah.